Oke, norok ja photo share khai tola mana alka bo sungni borok bai ani. Amo ang borok bai kuno relation kwrui jong sudu dol simisi ang bo Ge bahai tongbai ta hokte buk songnung bus ngote se haino hayang te se video putal dui phejau ka ngai sung tabu kok salai nai bai haram sorry bai hamari ni tabu je परिस्थिति soli tongmani tirprao obu tu sung kok salai nai ge bomia o phaioi thik kisa thaisa thaini suno mane bini blog channel ni tui video snamo suno bo bujoka kai sung obunot omu bujoka dong bujo ye sung obuno nai kisa sung bini sangi kok salai nai gai video no puilan sing paithak jor nai tongni bisi kok saya kari video no jenglai sinai video na jog like share subscribe kai jotono ei tho video start khelai sina ei sung nukha mane nukma kha koek saptani sikang sung first day viral mani kaisa video nukha chwa nonai mani erpore nukha photo bujak onsa bai erpore binu o kaisa kaini kai thamia tin chaita photo nukha Inke ang bai hamari no sanamo sungka London ni borok bai photo bujak di Nepal ni borok bai photo bujak di Chennai ni borok bai photo bujak di kintu wan sabai photo bui saru gang kai nono sini ti prasab to nok nu seman nai bahai nono nu kusi kur jana yawa 100% sini relation to nok semera wan sabai ti prasani relation te thuyasa te hamli amo Oke, bangara o simi yagra mambai tunna girlfriend boyfriend hele ta sadita. Sampai dol angri bo nang bangara yagri mano jodi no bisma rogo yagri jagrok hangke ama alada rokom bangara rogo yagri jag male tang ba amo to dol ni bisingko bangara rogo yagri layu inke student life rogo kengmana ate hitongo je nang ti pasa hani bo nang alka bosni borok bai dol khaimaya am to kun ko geble ate inke bo dabung ni ji sak no student hai ji matong jong pa pare nini short video kuangma nuk jagui nini fan following oni kuangma no obo kija wan so nang nu tabo kaisa kaijak borjak busada ungka ung yaulang semia no kija wan song nang manita nung tabuk saksang no student nei chong kha ga abung yable nung tabuk chire ya tabo nini to 18 plus ung khana kas kaija kang ke ba abo kija wan sugdi ke sef channel tu nung short film kai ka nini fan following motamuti komfano bisi fono ung khana nini fan following to motamuti tongo era ba fans mani tongo ba no sakati sana pa mano tola phono tikle mano abo fans Mane tom sanai nana nono nini fans nono bujogu nung bujungna rung yang kai obo nini bepa nung tan bogoi sajak obo kisa cinta khene ingke bo bini video saw bai hamari bo birthday o thangoi photo bujang mani fo ingke nung birthday koi ba thangam kaisa ya kaini ya kai thamya kubangma video mane oh sorry kubangma photo nu kanini ang tan boge bo photo post khai mane story ota ni yang seng o wan sani thini kaisa mobile tongo damni tipra sorong bo subu to handa jongni bini thani tongo Samsung S series ni ngai je kuno S23 ni simi tauto S25 sokoi tonga awa ultra nongnai je kuno kaisa S23 ultra phone mano 24 ultra phone mano bo mobile damni nugoi bo photo post khari ka bang 100% guarantee di samano Bawan boy no photo post khai buri rokai rang nu khangge no nini wansa nang ya kosom kalwa nang ya khaz kharka ngai boss hobi ni busai drugs rok na oi akono awon bagai bo busai be tonglia obo bot bujogoi khnari boy bini video ota ge no khari thangbro kai kok sale kai jabro ke no semera damo photo ada khari da thang salai da kai jaglai obulang kintu ang semia mane nung buri borok nini brain ba busu bangkha nini knowledge ba nung tabung man ni knowledge ganang suno tabu bujogoi phurung tong ni video ni tu ge nung nijini live set kai thanani thuya sang no obokai kaham kai nai kai jang rung ya ha bini jibono bo Royal Enfield bike ma kai kuda wan sarong ni simida bike tong o wan sani Bike kawai tani photo bujagoi post khana nang no nung je sapano bujog di je sapano bujogoi khana re di bui nini kok dai বিশ্বাস khaliya nini comment no thangnai ni bui tom comment khlai nini video ang jotto na bikha nono bui tibra sorok dai chajagliya nono tom ni sana nini photo to kaisa ya kaini ya kai thangya do wangman dong kaisa hangle do
kaisa mistake ungui phano photo bujagui post khaijaka obo mani khamu kaisa kaini kubang masi koitano ungo khainai no tripura sarokno asuk buto hanai tasong ni bujikha nini photo kaisa kaini ya buyo bisas khegla ingei takukte bukuk chong nora ngna ang Hamari Debbarma ni video no ang description o rilmano bini blog channel ni video ta bo miao upload khayo ge norok thangoi naini di busuk kubui busuk erang norok thangoi check khaini di ang khai te bisas khelia bini jesa video kono bo bujogoi sadong ingei takukte bukuk chong te mai kok selap kuri norok bikini video rok bahing jaka kija comment lai sadi ingei video no chajake like share subscribe khai dili ngai to tini koitere 12 tarik khana khai to picnic chalai nai jotono hojagiri ni ngai jotono kaham kai chalai di nunglai di walai sulai tanglai di ngai jotono no kaham kai tonglai di ngai video no chajake like khali share subscribe jotono khali di te bisi kok selap puri text and next video haino hai roasting tongnai entertain tongnai video anoro ngai tesa haina hai malai spinai text and next video tin bago suno hambai jotono no khulumka jotono no